Esas vaqialar aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Aşlama nevbetlerini yoq etmek. İşni semereli şekilde teşkil etiñiz, hadimler yeterli olsun. Yañı qaideler ve QR-kod rejiminde yaşayış. Logistika Qırımğa yetip kele. Elbette, bu Qırım Cumhuriyetinde fiyatlar tayinlenüvine tasir eter. İnvest añlaşma imzalandı. Qırımda yekâne. Biz köremiz ki, ermeni halqınıñ medeniyeti diger halqlar medeniyetine ne qadar sarılğan. Aqmescit rayonında ermeni medeniyeti boyunca etnografik merkez açıldı. Oktâbrniñ otuzından 60 yaştan büyük qırımlılar içün mıtlaqa samoizolâtsiya kirsetile. Böyle tüzetmeler Sergey Aksönovnıñ emirine kirsetildi ve akimiyetniñ saytında neşir etildi. Böyle yasaq, QR-kod ve aşlama aqqında sertifikatları olğanlarğa ait degil. Rusiye Federatsiyası prezidentiniñ avalesi boyunca distantsion işke ve samoizolâtsiyağa altmıştan büyükler keteler. Bizde emirimizde bu 65-ni keçkenler edi. Şunıñ içün episi iş buyurıcılarğa 60 yaştan büyük hadimlerni, eger olar çalışsalar, distantsion işke keçirmege tevsiye etilecek. Qalğan er kes evde oturmalı. Tek emirde qayd etilgen allar olsa, evden çıqmaq mümkün. Bu ekimge baruv, ilâchane ya da aşayt tükânına baruv. İmtiyazlı qatnav da lâğu etilecek. Oktâbrniñ otuzından büyük ticariy merkezlerni tek QR-kod ile ziyaret etmek mümkün olur. Qavehane ve restoranlar aqşam on birden soñ saba sekizgece çalışmağa aqları yoq. Evelleri hadimlerniñ ekseriyeti aşı yaptırğan olsa, böyle müessiseler çalışa bile edi. Sergey Aksönov koronavirus darqaluvı boyunca operativ ştabnıñ oturışuvı ketişatında poliklinikalarda Nevbetler meselesini çezmege ve epidemiyağa qarşı normalar teşkerilüvi boyunca mobil gruppalarnıñ işini tizmege avale etti. Bundan ğayrı, sağlıqları sebebinden aşlama yapıp olamağan Qırım sakinleri içün QR-kodlar sistema işlep çıqarılması planlaştırıla. Yolbaşçı qayd etti ki, aşlama noqtalarınıñ iş vaqıtı devam etilmek kerek. Adamlar nevbetlerde turıp, iş doğru tizilmegenine açuvlanğanlarından ğayrı, daa yuqma hastalıqlarğa oğraylar. Böyle grafiklerni kim tayinley? Siz böyle grafiklerni saat birgece ne sebepten tizesiz? İşni semereli şekilde teşkil etiñiz. Hadimler yeterli olsun, er kesge vaqıt yetsin, tıqınıqlar olmasın. Zenaatdaşlar, rica etem, buna diqqat ayırıñız. Eger biz muntazam sürette içtimaiy ağlardan malümat alsaq ve bu malümat menfiy olsa, böyle sual doğa, o yerde memuriyet yolbaşçısı ve baş ekim nenen oğraşalar? Eger olar bizge muracaat etmeseler, bir kimsege ne yardım, ne de bir şey kerek degil. Aqmescit cumhuriyetiniñ eñ kirli şeerleri cedvelinde birinci yerlerden birinde. Qırım paytahtında qanunsız çöplük obaları yüzden bayağı ziyade. Bu aqta bugün mesken-kommunal hocalıq meseleleri boyunca muşaverede haber ettiler. Bundan da ğayrı, kimer qurucılıq şirketler iş toqtatılğan afta devamında da çalışacaqlar. Ne içün deysizmi, levhamıznı seyir etiñiz. Qarasuvbazar, Bağçasaray rayonları ve Keriç soqaqlarında temizlik yahşı degil. Antireytingniñ birinci satırında Aqmescit. Qırım paytahtında qanunsız çöplük obaları eki yüzge yaqın. İlk sefer şeerde inventarizatsiya keçirildi. Çöplük obalarını eki afta devamında yoq etmege planlaştıralar. Endi işçilerinden on eki brigada belgilendi. Küz aqqında aytsaq, şimdi şeerde em şahsiy, em de devlet şirketleri içün bir tüste paketler satın alınacaq. Valentin Valentinoviç öz boynuna alğan vazife, eger biz saba işke ketkende cıyılıp toplanğan paketlerni körsek, qaytqanda olar o yerde olmamaq kerek. Kelecek afta er kes işini toqtata, amma grafik boyunca yetiştirmegenler çalışacaqlar. Oktâbrniñ otuzından noyabrniñ yedisine qadar kovid tatilleri dep adlandırılğan afta devamında artta qalğan obyektlerde qurucılıq toqtatmaycaq, aksine, olar tezce çalışmaq kerekler. Qırım yolbaşçısı yaqın vaqıtta Qırım regionlarında reydler keçirilecegini ilân etti. Er bir munitsipalitet boyunca qıymet kesecem. Zenaatdaşlar, men sizge işleriñizni doğurtmağa tevsiye berem. Bunı özüñiz yapsañız yahşı olur. Sizge rica etem, daa bir kere er şeyni teşkeriñiz. Milliy proyektlerge, Prezidentniñ, Rusiye Federatsiyası akimiyetiniñ avalelerine barğance, er şeyni ayrı şekilde becermek kereksiz. Bundan da ğayrı, oktâbrniñ otuzından noyabrniñ yedisine qadar avtobus marşrutları raatlıq künleri rejiminde çalışacaqlar. Sergey Aksönov aytqanına köre, cemaat naqliyatınıñ işi boyunca mesüliyetli vazifedar şahıslar şahsen özleri avtobus ve trolleybuslarğa oturıp, real problemleri körmek ve olarnı qısqa vaqıtta çezmek kerekler. Elmaz Ablâkimova ve Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırımnıñ eñ büyük aşayt mahsulat ağı Aqmescit yanında logistik merkez quracaq. Böyle añlaşma ticariy şirket ve cumhuriy korporatsiya arasında imzalandı. Er şey Nazirler Şurasında cumhuriyet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ ögünde keçti. Evelki esaplarğa köre, proyektniñ amelge keçirilüvi tahminen 6 milliard rubleni teşkil etecek. Opt darqatıcı kompleksni eki yıl devamında tiklemege niyetleneler. Bu endi qurulayatqan logistik merkez, onı 40 biñ kvadrat metr yerde Semaşko adına hastahaneniñ qarşısında tikleyler. Şimdi qurucılar yedi anbarnıñ biri ögünde asfalt töşeyler. Bizim leyhamız biznesniñ büyük merağını doğurdı. Büyük federal ve qırımlı şirketlernen daima subetler alıp baramız. Olar bizim anbarlarımıznı kirağa almağa ya da mahsulatlarını bizge berip, bu yerde saqlanılmasını isteyler. Bu anbar istegen kibi qullanıla bile, mında em aşay mallarını, em de aşalmağan şeylerni tutmaq mümkün. Logistik kompleks A klassqa ait. Mahsulat devamlı vaqıt saqlanılması içün mında er şey eñ yüksek talaplarğa köre tizilgen. Misal olaraq, yüksek tavanlar. Bu pek yahşı qaviylik qoşa, devamlı vaqıt qullanıla bile, iç bir himik tesirlerden qorqmay. Bu ise daa bir opt darqatıcı merkez, şimdilik tek onıñ maketini köre bilemiz. Onı Aqmescitke yaqın yerde, tahminen 25 gektar yerde quracaqlar. Ağlar ve toraq damartılarınen bağlı episi sualler boyunca Cumhuriyet investor zenaatdaşlarımızğa yardım etmege tırışa. Biz içün bu proyekt pek meraqlı. Komplekste bir vaqıtta 75 biñ tonna mahsulat saqlanıla bile. Böyle kölemler Qırımda yoq edi ve yoq. Bu bıltır qışta prezident bergen avale çerçivesinde amelge keçirilgen leyha. Soñki maqsat regionda fiyatlarnı stabilleştirmektir. Elbette, bu Qırım Cumhuriyetinde fiyatlar tayinlenüvine tasir eter. Bizde keyfiyetli infrastruktura olması pek müimdir. Mahsulatnı taşımaq, bir yerde tutmaq ve ilâhre. İnvest añlaşmanı Qırımda eñ büyük ticariy ağ ve Cumhuriyet inkişaf korporatsiyasınıñ reberleri imzaladılar. Miqyaslı leyhanı 2023 seneniñ ortalarında amelge keçirecekler. Logistik imkânlar arttırıluvdan ğayrı regionda 1200 iş yeri peyda olacaq. Tükânlar sayısı ket-kete artqanı sebebinden bizge mahsulatnı saqlamaq içün büyük anbarlar kerek. Birinciden, bütün assortimentni sığdırmaq içün, Qırımnıñ territoriyasında yerleşken episi tükânlar içün oñaytlıq olsun dep. Ve tabiiy ki, assortiment, yani mahsulatnıñ çeşitleri. Logistik merkezler qurulması masraflarınıñ bir qısmı federal paralar ödeycek. Daa bir böyle kibi kompleks Qurman rayonınıñ Büyük Onlar qasabasında tikleycekler. Endi 40 gektarnıñ topraq damartısı ayırıldı. Lilâ İslâmova, Taras Bresitskiy, Said Velilâyev, Arsen Fokala. Millet içün. Halq programması çalışa. Qırımnıñ Devlet Şurasında Prezidium ve Cumhuriyet akimiyetiniñ beraberlikte oturışuvı keçti. Parlamentariyler adamlar saylavdan evelki devirde olğan tileklerini, yani halq programmasını qıyasladılar. Hatırlatam, Qırım cedvelini Moskvada firqa konferentsiyasında tasdıqladılar. Öz tekliflerini ve tileklerini programmağa cumhuriyetniñ 100 biñden ziyade sakini qoştı. Birinci nevbette bu sağlıq saqlav, tasil sualleri. Bizge miras olaraq büyük meseleler qaldı. Bu mektepler quruluvına dair. Şimdi olarnı çezmege tırışamız. Yol qurucılığı, medeniyet, raqamiy iqtisadiyat, yañı iş yerlerniñ yaratıluvı, bu sualler bugün bizim toplaşuvımızda ortağa qoyuldı. Ukrainanı azat etmek içün elâk olğanlarnıñ hatırasını Aqmescitte Gagarin adına parkta añdılar. 77 yıl evelsi 1944 sene tamam oktâbrniñ 28-nde Ukrain Sovet Cumhuriyetiniñ territoriyası nemse faşist basqıncılardan azat etilgen edi. Tarihçilerniñ esaplarına köre 3 milliondan ziyade sovet eskeri elâk oldı. Bugün çiçekler qoyğanlar arasında Sovetler Birligi qaramanı 75-nci gvardiya diviziyası komandiriniñ torunı bulundı. В течение нескольких лет Bir qaç yıl devamında biz mında Rusiyege qoşulğan zaman 6 sanlı mektepte Gorişnevniñ adı berildi. Memorial tahta yerleştirildi. Şimdi Gorişnev Vasiliy Akimoviçniñ adını soqaqqa bermek ile oğraşamız. Kovidge qarşı çareler sebebinden bir qaç adam toplandı. Bizim halqlarımız ağa-qardaş olalar. Bu tedbir Rusiye, Ukraina ve Aqrusiye kibi üç memlekette er yıl qayd etilmek kerek. Biz sabadan Ukrainadan zenaatdaşlarımıznen bağlandıq. Anda olar bu künge bağışlanğan tedbirlerni keçirip olmadılar. Anda vaziyet yaramay, çatışmalar kete. Qarasuvbazar rayonı Barabanova köyüniñ sakinleri bizim muarririyetimizge mesele çezilüvinde yardım sorap muracaat ettiler. Adamlar haber ettiler ki, taşıyıcı özü reyslerniñ sayısını eksiltti ve endi yerliler içün şeerge yetip barmaq ve köyge qaytmaq ağırlaştı. Taksi tutmaq ya da piyade yürmek kerek ola. Vaziyetni bizim mühbirlerimiz ögrendiler. Ne ketmek, ne de qaytmaq, yerli sakin Dinara Mustafayeva açuvlanıp tarif ete. Taşıyıcı Barabanova köyüne cemaat naqliyatı areketiniñ grafigini öz başımça deñiştirdi, dey. Bizim köyümizge qatnamaq elverişli degil, dedi, adam yoq emiş. Ve avtobus mında kelmey qaldı. Tek cuma künü bir marşrutnı qaldırdı, o aqşam saat beş yarımda kele, bu yerden kete ve bitti. Qarasuvbazar rayonı Barabanova köyüniñ sakinleri aytqanlarına köre, bu mesele küzniñ başında ortağa çıqtı. Ümet Memetov, diger köylüler kibi, şeerge yetip barmaq içün taksi tutmaq kerek ola. Böyle kezintiler paalığa tüşe. İşten evge qaytıp olamaylar. Aqşam saat beşlerde işten boşaylar. Kim ertece, kim keççe. Ve ellerini köterip, keçken maşinalarnı toqtamağa mecburlar. Avtobus qatnamay. Petrovo köyüniñ sakini Olga Şalina da çorlana. Onıñ üyken oğlu Aqmescit mektebinde oquy. Evelleri da kimerde afta arası şeerde tuvğanlarınıñ evinde qala edi, dey. Cemaat naqliyatında evge yetip barmaqnıñ çaresi yoq. Taksi paalı. Anasına raatlıq künleri kele edi. Şimdi ise köyge kelse bile, qaytmağa avtobus yoq. Mına kelse nenen qaytacaq, men bir özüm tek tatilge kelem, mına balalarnen komissiya keçmek kerek olğanda da ne yapmağa bilmeymiz. Aqşam beşkece oturıp beklemek kerek. Saba erte yetip barasıñ, poliklinika qapusı tübünde eki-üç saat turıp bekleysiñ, pek suvuq. Zuya köy yerleşmesiniñ memuriyetinde haber etkenlerine köre, bu mesele aqqında bileler ve endi kerekli çareler baqıldı. Şimdi bu marşrut qaytarıluvı boyunca iş alıp barıla, çünki yerli sakinlerden bir sıra şikâyetler bar. İş alıp barıla, endi Naqliyat nazirligine muracaat ettik. Bizim televizion gruppamız Qırımnıñ Naqliyat nazirligine muracaat etkeninen, idarelerniñ hadimleri taşıyıcınen ve memuriyetniñ vekillerinen beraber köyge yerli sakinlernen körüşüvge yetip bardılar. Reys tamam şu künü yañıdan qatnap başladı. Men tünevin malümat toplap başlağan vaqıt maña böyle haber keldi, taşıyıcı oktâbrniñ birinden berli reyslerni toqtattı dediler. Amma bu mesele tap saylavlardan evel başlanğan ve Millet telekanalınıñ yardımınen üç saat içinde bütün mesele çezildi. Biz icradılar, ne aytsalar, onı yapamız. Eger siz ağır vaziyetten çıqmağa çare tapmasañız ve endi çoq bir yerge muracaat etip netice körmegen olsañız, bizge yazıñız ve telefon açıñız. Telefon nomerimizni ve elektron idaresimizni ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa, muracaatlarıñıznı içtimaiy ağlarımızdaki saifelerimizde bekleymiz. Elmaz Ablakimova, Sevilâ Memetova, Akim Bekirov ve Asan İbragimov, Millet içün Qarasuvbazar rayonı. Qırımda kovid hastalarınıñ sayısı kün-künden arta. Koronavirus pandemiyası er kesniñ planlarını deñiştirdi. Qırımda endi bu virus sebebinden kütleviy yerlerni tek QR-kod ile ziyare etmek mümkün. Nefaqacılarğa ise evden çıqmayıp oturmaq kerekligi ilân etildi. Ve tek ekimlerniñ işi bir qaç kerege arttı. Böyle vaziyette nasıl etip insanlarnıñ canlarını saqlağanları aqqında Alime Mustafayeva tarif ete. Adamlarnıñ canlarını qurtarmaq içün er bir daqqa emiyetli. Ekimler brigadası yardımğa aşıqa. Lenur Ablâzimov, feldşer. Onıñ sekiz yıllıq tecribesi bar. Tibbiyet saasına meraqnı anası aşladı, o, ameliyathane emşiresi. Qıyın iş künlerine baqmadan, Lenur Ablâzimov faal ve tendürist körüne. Feldşerlik işi devamında endi yüzlerce cannı qurtardı. Сложность заключается в том, что ты İşimizniñ qıyınlığı şunda ki, sen hastalarnen künde 24 saat berabersiñ. Em de biz ne yerge baracağımıznı, nasıl hastanen körüşecegimizni iç bir vaqıt bilmeymiz. Bazı vaqıt hastanıñ sıcağı bar dep çağıralar, amma olarda infarkt ya da insult ola bile. Bu yerde iş ne saba, ne de gece toqtay. Birileri smenanı tapşıralar, ekincileri ise onı qabul eteler. Vesiqalarnı tolduralar, kerek ilâclarnı toplaylar ve dispetçerden vazifeni alıp, insanlarnıñ canlarını qurtarmağa yol alalar. Zinep Ametova endi öz smenasını bitirdi. Kün devamında Qırımnıñ er yerinden hastalar muracaat eteler. Kovid hastalarını boş yerler olğan hastahanelerge alıp keteler. Очень много Pek çoq kovid hastaları, insult, em de şimdi sıq alda balalarnıñ sıcağı köterile. Bugün qıyın smena oldı. Bu podstantsiyanıñ ştatında yüzge yaqın hadim çalışa, olardan 80 kişi bu feldşerler. Bir sutka devamında bu yerge endi 158 muracaat keldi. Birinci olaraq ekimler eñ ağırlarğa çıqalar. Bu nefes almağa pek qıyın olğan allar, yürek hastalığı, esini coyğanlar ve üç yaşqace balalar. Başta olarnı baqalar. Şimdi koronavirus alâmetlerinen muracaat etkenler çoq. Hastalar pek çoq. Çoqusı adamlarğa nefes yetmey. Bu pnevmoniya ve bunen beraber infarkt, insult hastaları. Ve yaşlarımız qan basımı dep çağırılğan yerge ketkende, iç olmadım qan basımı deyler. Qalğanlar ise episi ağır, nefes alıp olamağan hastalar. Şunıñ içün adamlar, aşı yaptırıñız, evde oturıñız, naqliyatta maskalar taqıñız, özüñizni qorçalanıñız. Adamlarnıñ canlarını qurtarmaq bu esas maqsattır. Acele yardım brigadaları bir-biri artından yolğa çıqıp, yardım köstermege aşıqalar. Ekim tedaviyley, acele yardım ise adamlarnıñ canlarını qurtara. Eger bir de bir yeriñ ağırtsa, olar birinci olaraq yardımğa keleler. Bu brigada ise kovid hastasına yol ala, demek olar özlerini qorçalamaq kerekler. Ekimler şahsiy qorçalav kiyimlerini, bahila, qolçaqlar, respirator ve közlüklerni taqmaq kerekler. У нее в данный момент температура. Şimdi onıñ sıcağı bar, biz oña kirecemiz, hastanı baqacamız, yardım kösterecemiz. Eger de hastahanege alıp ketmege kerek olsa, böyle çareni teklif etermiz. Afsus ki, bizim televizion taqımımız hasta ile subet etip olamadı. İstemeyim. Hasta videokameradan red ete. Bugünki künge cumhuriyette 165 acele yardım brigadası çalışa, yedi sanitar aviatsiya maşinası ve üç qazalar tibbiyeti merkeziniñ maşinası bar. Сейчас на пике пандемии. Şimdi pandemiya vaqtında bizge muracaat etüvlerniñ 90-95 faizi biznen bağlı degil, çünki acele yardımğa er kes telefon aça. Adamlar şimdi qorqıp qaldılar. Olar şimdi tibbiy yardım kösterilüvi tarafından problemler olğanını añlaylar. Qırım Sağlıq saqlav nazirliginiñ malümatına köre, soñki beş kün devamında aşılama yaptırğanlarnıñ sayısı bir qaç kere arttı. Demek, çoqça adam añlay, kollektiv immuniteti ne qadar tez şekillense, kovidten evelki yaşayışqa o qadar tez qaytarmız. Alime Mustafayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Ermeni medeniyetiniñ Qırımda yekâne etnografik merkezi Aqmescit rayonınıñ Beş Terek köyünde açıldı. Bu yerde musafirler bu milletniñ medeniyeti, terzi, urf-adetleri ve turmuşı ile tanış olacaqlar. Açıluvda bizim mühbirlerimiz bulundılar. Tatyana Krikuntairova endi bir qaç yıldan berli qırımlı ermenilerniñ tarihınen meraqlana. Ermeniler, menim fikrimce, Qırım medeniyeti içün pek çoq şey yaptılar. Çoqusı abideler unutıldı, baqılmay. Endi böyle merkez olğanı pek yahşı. Endi olar bunı episini tarih ve arheologiya içinden qazıp çıqarar, demek mümkün. Bu Qırımda yekâne olğan ermeni medeniyetiniñ merkezidir. Onı yaqın dört yıl qurdılar. Bezetüv içün malzemelerni Ermenistandan ketirdiler. Açıluvdan evel büyük tedqiqiy iş keçirildi. Birinci qatta belli bestekâr Aleksandr Spendiarovnıñ 1150 yıllığına bağışlanğan sergi açıldı. Bütün kiyimler Ermenistanda tikildi. Bu işni etnograflar közettiler, olar umumen bu işni bileler. Bu ise etnografik merkezniñ ekinci qatı, mında ziyaretçiler milliy kiyimlernen Ermenistannıñ tarihı ve medeniyeti ile tanış ola bileler. Mında kitaplar pek çoq, olarnıñ yaşı 180, 200ge yaqın, olar İyerusalimde, Konstantinopolde neşir etilgen edi. Bundan ğayrı, artefaktlar, baqır savutlar bar, umumen alğanda çoq şey tapıldı. Merkezde ermeni halq yaratılıcığı eserleriniñ sergileri keçecek, em de hatıra bahşışlar taqdim etilecek ve satılacaq. Bu em de turistik merkez olacaq. Yarımadağa kelgen musafirler Qırım medeniyetinen, yarımadada yaşağan ermenilerniñ qadimiy medeniyetinen tanış olmaları içün. Qırım ermenileri içün bu çoq beklenilgen ve müim vaqiadır. Etnografik merkez cumhuriyette yaşağan milletler arasında dostluq ve ürmet olğanını, olar bir-birlerini añlağanlarınıñ isbatı olacaq. Bugün bu malümatnen paylaşar ekenmiz, biz köremiz ki, ermeni halqnıñ medeniyeti diger halqlar medeniyetine ne qadar sarılğan, ne qadar bağlıdır. Bu, Qırım çoq milletli olğanını daa bir kere tasdıqlay. Merkezniñ esas maqsadı, Qırımda ermeni diaspora qaldırğan medeniy mirasnıñ saqlanıluvı. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Artur Çalıy, Millet içün Aqmescit rayonı. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar künleri saat yedi buçuqta Ayşe Şulakova neticeler ile. QR-kodlar boyunca yaşayış. Ştrafnıye sanktsiya na fiz. Cöreme sanktsiyaları fizik şahıslar içün biñden 30 biñ rublegece, yuridik şahıslar içün yüzden üç yüzgece biñ ruble para cezası tayinlene bile. Aşı qurtaruvdan ğayrı çoqusı qapılarnı aça. Aşılama suratı ep arta. Tek tünevinki kün devamında 17 biñden ziyade adam aşı aldı. Bu, üç afta evelsi bir aftalıq netice kibi. Rospotrebnadzor idaresiniñ reberi Natalya Penkovskaya Millet telekanalı içün mahsus intervyü berdi. Rusiye tarihında ilk raqamiy cedvelge alınuv. Каждый четвертый уже ответил. Er dörtünci kişi endi suallerge cevap berdi. Qırım Gosuslugi saytında cevap berüv boyunca on regiondan biri sayıla. Mesafeniñ üçten bir payı arta. Krımstat idaresiniñ reberleri bu iş grafikten evel bite bile deyler. Konserva aqqında tolu malümat. Qara deñiz balıqları tükân ve bazarlarğa yetip kelmezden evel nasıl basamaqlardan keçkeni aqta ve devlet böyle müessiselerge ne qadar yardım etkeni aqqında levhamız. Vesiqasız. Yer yetişmey, mına köresiz, mezarlığımız tolıp ketti. Endi mına yañı yer bereler, anda keldik. Mına, qalğan yer pek çoq adamımız keçindi. Bağçasaraynıñ altıncı mikrorayonında musulman mezarlığı resmiyleştirilecek. Tafsilâtlar levhamızda. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.